Assalamualaikum kaum sahabat, timu ngon barat malam nyoe seuramoe Meukah. Ayah ngon ibu saleuem lôn intat, pihak lôn minat ibu ngon ayah. Gasien ngon kaya, seunang meularat, malém ngon mangsan dum hamba Allah. Gasien ngon kaya, seunang meularat, malém ngon mangsan dum hamba Allah. Saboh saleuem lôn kuntum malakan, geulantoe dong han nyang bungong siulah. Jeuet keu po teuma nyampang 'oh sisan, jeuet keu naseuhat keu mi meutuwah. Tamsé peunawa nibak malam nyoe, tamsé peunawa umpama uban, kon haba silap lôn tuwayang lidah, kon haba lumpoe lôn malée putroe ngon dolat, kon meukat uban nyoe hai mi meutuwah. Gantoe lôn pulang gudang hai keuman keu ureueng taat buet Allah sunnah. Umat Islam inoe reugam amanat hadis ngon ayat bèk sagai ubah. Peungaroh syaitan inoe rijang meukuman mabök ngon syahwat beumeugah-meugah. Dak na sidroe-droe nyang toe ngon tangan geutem peuteupan lagèe peurintah. Ka jipeubalot meugampôh kawat bèk teungku muman nyan bak beuneung basa. Ridho di langèt, ujeuen ka jitreun, bahkan malon di mingkuala. Ya Allah, neubri meuleueh beutrang até lôn, lôn keuneuk suson nilai dua krek haba. Bacut lôn peugah keu tanoh Rincong, wilayah ujong keunoe Pulo Sumatra. Tanggai 26 nilai buleuen Desember di tanoh Rincong neujukôp brat geumpa. 15 minèt gobnyan meujusol beureutoh alôn nibak laôt Hindia. Ngon laôt Sabang hai mi ka saboh jalur ka tuboh ujong keunan u Banda. Thonga ié laôt jisurot jitreun leumah takalon ka reueng meucula. Hana jan siat jibeudôh lambông na peuet boh alôn manyang ngon raya. Bak ié jibeudôh ngon pucôk arôn watèe takalon sang kiamat donya. Ureueng dong geuplueng peusidroe hantong, ramé cit kawöm hai mi meuninggai donya. Nyan jikheun tsunami hai mi basa Ingkileuen kheun tanyoe gampông Tuhan bri bala. Paleuet silinteung inoe lé taseumbayang lakèe bak Tuhan tanyoe beujiôh bala. Nyawöng geutanyoe sabab di dalam badan barang pih nyaman siat Tuhan bri. Óh troh bak watèe ka neucok pulang nyawöng lam badan hai mi Tuhan peucé bri. Óh ka lheueh nyawöng geutanyoe di dalam badan nyang meuhayum bayam deungon yum tempe. Nyawöng ka jiwoe keudeh bak Tuhan, ka teuti badan sinan meugulée. Watèe tadeungoe jinoe jimeusu azan, teungoh seumbayang hai bang meubèe neuduek lé. Uroe Jumaat jak u meuseujid nyoe ban taniet di dalam até. Beuneupeuamphon desya gurèe nyang bri ileumèe geutanyoe sabé. Beuneupeuamphon desya mak ngon yah lakèe bak Allah tanyoe ngon kucak até, ngon kucok até. Sabab desya geutanyoe hai mi lagèe ié laôt nyoe gohlom surot laén ka dilée. Desya geutanyoe lagèe ôn kayèe nyoe gohlom layèe laén ka lahé. Asai bak tanoh tanyoe muwoe bak tanoh Tuhan peuteungoh blang padang mahsya. Blang padang mahsya luwas peuhala meuribèe thôn jak hai mi tapasang unta. Na deungon alue meulinteng surak kiban ka neujak nyan amai teuhana. Nuraka tujoh hai mi syeuruga lapan Tuhan neupulang singoh keu mukmin dumna. Meunyoe meunafsu hai mi syeuruga lapan beuleu amalan inoe udép lam donya. Meunyoe meunafsu nyan nuraka tujoh puput buyang roh pajoh puhawa. Jakeuet bèk neubri fitrah bèk neuboh hana phon tuboh hai mi tamong nuraka. Panyang titi geupeugah saboh rawi 30.000 thôn nyan taék ngon tajak di ateueh pucak ka deungon tadron. Titi halôh lagi tajam na ban peudeueng sidroe nan halôh sidong putôh óh meulinteng. Nyang na amai ateueh titi jimeurang pitroe bakun na bri kun ka kausa keudeh piôh. Pat nibak po, nibak malam nyoe, pakiban haba bukon naseuhat mandum disinoe, sabab lawét nyoe teungoh korona. Treb that ka hana acara meunoe seumeunjak tanyoe jarak tajaga. Nyoe na syedara di luwa nanggroe óh diwoe keunoe dikarantina. Ka diyue lockdown hanjeuet jak saho mandum geutanyoe di rumoh aja. Hai, tapike jinoe jameun nyoe seumeunjak nanggroe teungoh korona. Meuho ka gata wahé syedara, tuha ngon muda sinoe bèk kirôh jinoe teungoh meukorona beuneujaga rakan beuh. Adak jarak beuneujaga bak-bak muka masker beuneuboh. Meunyoe di-eu masker hana keunong denda 200. Cukôp gawat nyan korona, cukôp bahaya rakan beuh. Meunyoe keunong nyan korona taeuet puta teuban 10. Nyoe hana patéh jeuet neuparu. tapareksa bak media pih na dilée. Teutapi na wahai saudara, bantuan ka trok jeurata desa, kana BLT ngon péng 600 saboh geumeulôh abéh beulanja. Lagée baroesa tamah lom bungkôh ka diyue uroh kartu prakerja. Lagée UKM tamah lom bungkôh ka dibi uroh sijuta dua. Nyang meukat kacang ngon jagong reuboh wahai rakan beuh hana lé cara. Ka diu seundak yuem 1500 ka cukôp putôh watée takira. Takoh ongkoh éh ngon ongkoh seundak tinggai 900 wahai rakan beuh boh pajan kaya. Jipon ngon angén bak saboh malam, peurahô karam dinding kuala, wahé kawôm lôn meulai nang ngon agam meuculông peutrang nyoe Aceh mulia. Padub thôn nyang ka leupah dilée lam buleuen 8 na rapat dewan hai mi sideh di Jawa. Bak watée Aceh lhée sagoe dilée Darussalam geupeuteubiet undang-undang thôn 2001. Adat ngon huköm, kanun ngon reusam, ajaran Islam ngon kong agama. Putôh ngon pakat nibak watée nyan treun tanda tangan lé Ibu Mega. Ibu Megawati watée nyan treun tanda tangan anggota dewan keu saksi mata. Hak otonomi khusus awai dilée ka lheueh geubayang masalah Kodam nyan geuyue peugisa. U Banda Aceh watée geutarek pasukan beulagée awai yue thôn 81. Han geubi puwoe keunoe Bukét Barisan seubab na lambang Iskandar Muda. Maka jih geubi bandum lagée nyan macam, tapi harus lam karang keunoe Indonesia. Phon karu Aceh dilée masa saboh jan, ban-ban geupulang hai ma hak istimewa. Beudôh Teungku Dawa Beureuéh bak watée nyan dijak peuék prang di Teungku Hasan nyan dijak u luwa. Bak saboh uroe Teungku Dawa Beureuéh meuninggai geuwoe bak Tuhan nyang tamat usia. Beudôh Teungku Hasan sidroe dudoe beujuang peugöt geurakan ngon Aceh Merdeka. Beudôh Teungku Hasan sidroe dudoe beujuang peugöt geurakan ngon Aceh Merdeka. Geutarek ureuëng sinoe di Aceh nyang uram-uram geugrak latihan yoh nanggroe Libya. Thôn 76 hai mi siap angkatan RI deungon GAM nyan ka phon keucewa. Thôn 99 meugeudum ka keujadian tragedi teubesar watée nyan nyang bak simpang KKA. Óh lheueh nyan karu laju Nisam na bandum malang meureutôh keudée blang ara. Karu di Meulaboh dicoh di tapak tuan rab jeuet-jeuet keucamatan watée nyan kuntak seunyata. Grak teukeudi neubri lé Tuhan, beuncana alam di Aceh na saboh bala hantom teujadi hai mi nyang meunan macam hantom keujadian nyan ubé kaka. Teuka tsunami, ié meugeulumbang meuribée korban nyawöng manusia. Bak watée nyan kheueh peumimpin nanggroe hat lé geulapang ngon tulông Tuhan nyan até geubuka. Ngon rakyat Aceh watée nyan geulakée peurdamaian geukeuneuk undang keudeh u tanoh Jawa. Tokoh di Aceh bagi ureuëng GAM geuseuôt rijang deungon catatan keudeh harus keudeh u nanggroe luwa. Di Aceh Sengki tameuduek sidang tapeugöt peurtemuan keudeh u Finlandia. Tanggai 13 phon buka sidang, 14 beujalan hai mi uroe keudua. Tanggai 15 cok keuputusan, treun tanda tangan di ateueh meja. Di pihak RI tarek pasukan ka di ureuëng GAM koh-koh seunyata. Meukrue seumangat, rahmat barô phon Allah neuimpon dum desya hamba, raseuki mudah tuboh neulindong, rahmat neupeutreun dusun ngon kota. Seubab jameun nyoe wahé rakan lôn laloe dum kawöm bak piasan donya. Jeuet rata sagoe ta-eu meuron-ron, rata jeuet gampông piasan kana, nang nyang pit sabé, nang nyang pit bakong, na cit nyang ladôm bloe peubloe ganja. Tapi lawét nyoe wahé rakan lôn laloe ngon seuketer dum rata-rata. Teuma lawét nyoe wahé rakan lôn, desya ngon gampông leumah ngon nyata, teungoh sibok that mita seuketer nyang hana keunong cit mirah muka. Watée geuseupin ta-eu óh ditreun, tapi seuketer jidong pih hana. Nyang na cit leumah nyan ulée patong hi gamba burông. Cit